Bienvenidos a Tutos Web 88. En esta ocasión les quiero compartir unos sonidos, efectos de sonido, para que utilicen en sus videos tutoriales o en sus videos que hagan de cualquier clase. Son unos efectos muy buenos, son 25 efectos. Entonces van a ir al link que les dejé en la descripción para descargarlos. No pesan mucho, no pesan nada prácticamente, y descargan el archivo. Una vez tengan el archivo en el computador, le dan extraer aquí y les sale la carpeta. En la carpeta están los 25 efectos, son buenos efectos. Pues ustedes usan los que más les guste. Por ejemplo, este es uno, es muy bueno. Atención. Hay bastantes, ustedes pueden seleccionar los que quieran y pues no están de más. Entonces espero pues que les haya gustado. Esto es de Tutos Web 88 y chao pues.